du best heilich, du best jerajcht. Du hast ons jerajcht jemoakt derch die, daut du bekjeemst Sind, soo daut wie kjennen Jerajchtichkjeit sennen. Dankscheen, Jesus, wie häwen die huach un wie sajen Dankscheen, wie lowen die, wie bäden die aun, wiels wie weeten, die traft die Ea fa aule Eewichkjeit. Dankscheen fa daut Bloot, Dankscheen fa jieda Säajen, Dankscheen fa aules, fa aules, Jesus. 10.000 Mol Dankscheen. Jesus, Dankscheen. Un nu daut näakjste, wie woaren bäden fa de Jugend. Fa de Jugend hia rom, waut noch blint sent, waut noch nich weeten, wäa Jesus es, woo sea dee dee leewen deit. Because wie weeten, de näakjste Generation, wan dee woaren om väakomen fa Jesus, de Omjäajent woat veendren. Daut woa wie seenen. Amen. Wie woaren fa dee bäden. Halleluja, Dankscheen, Jesus. Wie danken die, daut dien Nomen es äwa aule Nomen. Un krakjt nu jrod bäd wie fa de Jugend hia rom, waut en Sind un en Diestanis läwen, en Jebungenheit. De Kjäden woaren jebroaken, yes, dee woaren frie sennen. Dankscheen, Jesus. Du hast daut betolt fa een jieda eenen. Yes. Wie jleewen daut un doawäajen bäd wie hia nu krakjt nu jrod em Nomen von Jesus, dee woaren frie woaren un dee woaren äare Energie brucken fa die. Yes, dee woaren. Dankscheen, Jesus. Yes, thank you, Jesus. Wie prophesy daut. Dee woaren äare Energie brucken fa Jesus. Un nu daut näakjste, wie bäden fa dee Persoon, waut doa sent oppjeschräwen opp dise Boards. Soo, wäa emma doa haft eene Persoon oppjeschräwen un wäa emma em Gloowen steit, wie woaren Henj opplajen. Soo, wan wie dee Persoon de Henj opplajen un wie sajen, Diestanis woat jebroaken woaren, Uagen woaren opjemoakt woaren, vebroakene Famieljes woaren trajchtjestalt woaren, tweie Ehes woaren nie woaren, Kjinja woaren oppwausen em Gloowen, un daut woa wie prophesyen. Amen. Voda, ekj dank die krakjt nu jieda een von dise Menschen, waut opp de Board sent. Wie stonen aun fa dee. Wie sajen, daut dee woaren no die komen. Yes. Dee woaren die aunnämen. Yes, dee woaren die deenen. Yes, Voda, wan dee woaren waut bätret seenen, dee woaren die finjen. Yes. In the name of Jesus. Yes. Dee waut de deliverance seenen, dee woaren nich no waut aundret seenen aus no die, Jesus, un waut dee woaren seenen, dee woaren die finjen. Amen. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, dee woaren die finjen, wiels dien Wuat daut sajcht, according to your word. Du sajchst, wäa sieekjt, dee finjt, wäa doa aunkloppt, däm woat opjemoakt woaren. Dankscheen, Jesus. Wie prophesy, dise Omjäajent, jieda eena, dee waut hia bowen steit, dee woaren jerat woaren, dee woaren de Uagen opgonen. Dankscheen, Jesus, fa dien Wuat, waut besteit un waut daut deit, fa waut daut utjeschekjt es. Dankscheen. Halleluja. Soo, welkom, welkom en dän Harn sien Hus. Jie kjennen junt dolsaten. Un nu daut näakjste sent wie bie offering. Halleluja. Wäa feelt jrods the power of God, wan wie bäden deeden? Mien Läwen gaunz shift, bloos met de bäden deed. Ekj sach, wan Marieke bäden deed, hab jie mol jeseenen, een dobbelt schniedendet Schwieet, waut daut meent? Daut de Bibel rät en Hebräa 4:12, sajcht daut, daut onse Wieed sent soo aus een dobbelt schniedendet Schwieet, ooda Gott sien Wuat, oba wan wie daut räden doonen. Nu sach ekj daut Marieke daut, waut dee bäden deed, dee haud ut äa Mul stuak een Massa rut. Daut wia een dobbelt schniedendet Schwieet, un dee schauft sikj en de Jeistawelt ran. Un weet jie waut? Un dee kjrieech sea Veschloag. Ekj sach daut see daut streien deed. Daut see deed, un dan, wan Selina bäden deed, dan sach ekj bloos, eene groote Häad Eesafa fluach opp. Waut sikj haud tus jemoakt, dee must oppfläajen. Un somewhere jeft et een grooten Shift. Ekj feel vondoag soo, wan wie hia nenkjeemen, de Herr sajcht, ekj sie reed to mea doonen. Saj jie uk? Un ekj saj, yes, ekj sie. Wie woaren reed sennen fa mea. Wie woaren reed sennen toom loten ons stretching. Wie woaren reed sennen toom sajen, ons comfortable Läwen es doa. Wie woaren comfortable en Jesus sennen, nich? Oh, hallelujah. This is so powerful. Un ea wie wieda gonen, De Har jeef mie een Wuat fa Peter. Un nu fruach ekj, see well een Testimony met share. Un hee säd, jo, so Peter, west du oppkomen? Welcome, hey, come on. Waut ekj hia jeseenen, disen Jung, daut Gott dän haud ut de Diestanis rutjerat, oba daut de Diewel haud am fresch nenjejlept. Dee haud sikj fresch loten jleppen von dän, jleew ekj, un dee woat daut sajen. Oba waut Jesus deed. So, waut kaust du mie sajen, Peter? Waut kaust du ons sajen? Waut haft Jesus en dien Läwen jedonen? Wua wieescht du? Un waut kaust du sajen? Waut haft dien Läwen transformieet? De Leew von Gott, de Leew von de Kjoakj, waut bie mie biestunt. De Diewel proowd mie bloos to sajen, like, de Kjoakj jlikjt die uk nich. Un that kept me away from church. Wow. Oba doa wia een Varsch, waut mie emma, de gaunze Tiet emma reminding deed. Een jerajchta Mensch, dee fault säwenmol aum Dach un, no, yeah. An unrighteous guy won't get up, but an unrighteous guy will fall seven times and get back up every day. Come on, come on, come on. So, that's what happened. Un weetst du waut? Un wan ekj dän garbage truck besach, met dän Peter doabie, dan, jo, dan schrie ekj ut. Ekj haud sea jeschräajen, wan ekj Peter besach. Wiels ekj wist, daut Peter wia nich beroopen fa dän Diewel. Dee wia beroopen fa Jesus. Un ekj, jiedet Mol, wan ekj dän sach, bäd ekj fa Peter. Ekj säd, Peter, du weetst aul, waut säd ekj emma to die? Daut ekj jinkj nich en de Staut, waut Gott well haben fa mie. Come on. Un daut du wurscht omdreien. Come on. Un wua best vondoag? Waut kaust sajen? Waut kaust du soone Menschen sajen, waut doa han fa Jesus jeläft un sent trigj en Diestanis nenjegonen? Don't let condemnation get you. Come on. Condemnation, daut wudd sennen Vedaumnis, nä? Jo. Wan du faulen deist, dan motst du krakjt trigj oppstonen. Fuaz. Come on. Come on. De Diewel woat emma to sajen, du hast aul soo wiet jegonen, du best noch wieda. Oba waut sajcht Jesus? Komm doa rut, nä? Amen. Yep, komm doa rut un komm wada no mie un dan wada fresch. Un wan du trigj faulen deist, dan wada trigj oppstonen deist, opp eene Wajch, dan moakst du, du best noch väl stoakja, 'cause you know, woo du väl die hast jeprooft. Wow, wow. Daut es waut mie em Läwen passieet es. Jo. Wow. So, wie stonen aun fa die un du woascht wieda best Prow gonen un du best mea beroopen fa aus best toom stonen un checken. Dan weetst du, nä? Amen. Amen. Never seen it. Come on. Yeah, God bless you, Peter. And be strong in Jesus' name. Give him a hand. Weetst du waut, de Welt es voll von Vedaumnis. Un Christen sent voll von Vedaumnis. Du weetst, ekj es de Welt, oba weetst du waut, Christen läwen voll von Vedaumnis. Dee sajen, ekj hab onmols wada jefält. Ekj kaun onmols nich. Un waut woa ekj nu doonen? Un ekj well hia een poa Varsch sajen, waut mie grulich soo wichtich jeworden es un aul lang jewast es, ekj wist emma nich, waut dise Varsch to bedieden hauden. Wan ekj jrods von Aunfank bekjieet wia, dan läs ekj dise Varsch un daut deed mie sea hitten. Un ekj wist nich, waut dee wieren. Un Anna, dee wia opp eenen Dach, säd see, see haud Openboarunk äwa daut. Un dan säd see mie daut, un mie klikjt daut nich. Hab jie mol soont jehaut, daut Mensch kjemt to junt waut sajen, un du weetst, daut daut Woarheit, oba die klikjt daut nich? Un ekj well die sajen, wan du soont hieren deist, du weetst, daut dit mott Woarheit sennen, oba die klikjt daut nich, jeff nich opp. Go un studia un go un läs. Un du woascht daut kjrieen. Wan daut Woarheit es, dan woascht du daut kjrieen. Un Jesus sajcht, komt no mie un ekj woa junt jäwen. Klopp aun, ekj woa de Däa opmoaken. Doot nich jleewen, daut es fa somebody else, daut es fa die. Gott sien Wuat es fa die un mie. Doawäajen es daut wichtich, daut wie daut kjennen läsen, daut daut kjennen läwen un daut woat een Unjascheet moaken. Ekj doo een Buak, ekj säd junt latst aul, ekj doo een Buak horchen von John G. Lake. Waut mie sea, sea wichtich wia, hee säd, hee kjand groote Ministers, waut dee hauden. Hee säd, daut es een Minister, 600 Kjoakjen, no, 60 Kjoakjen, hauden dän jesponsort un hauden jesajcht, du best soon gooda Minister, wie woaren die sponsoren, wie woaren die betolen, daut du saust verwoats gonen en dien Läwen. Un dee säd, dee haud eene Kjoakj jehaut von een poa dusent Menschen. Oba säd hee, däm wia daut aunjefongen, aun sien Läwen wichtja to woaren aus de Bibel. Dee haud aunjefongen von de Bibel nich mea soo väl rut to nämen. Un dee wia aunjefongen aun sien Läwen to läwen. Un sajcht hee, de Kjoakj wia raufjekomen un de Menschen rom däm, aules wia raufjekomen. Dan haud hee mol eenen von dän siene Frind jefroacht, waut es met dän aunjegonen? Dan sajcht hee, ekj weet nich, waut met dän es aunjegonen. Ekj weet nich, aus dee en Sind läwen deed, oba eent es, waut ekj dee weet, daut es utjedräajen. Daut eensje, waut du un ekj woaren Noot haben von Gott, wan wie rom Menschen sent, daut es, wan ekj un du woaren en Gott sien Wuat kjikjen un Openboarunk kjrieen un met Gott Jemeenschoft haben. Doa jeft nich soon Mensch hia, soo waut een Christ es, waut doa soo nich en dit Wuat läsen deit un nich met Gott Jemeenschoft haft, dee haft Noot met Menschen. Waut ekj meen, daut feelt sikj fresch aun däm. Weetst du waut, doa sent Menschen, dee sent soo moodich, oba dee weeten soo goot, daut es nich daut Läwen. Dee sent moodich met Menschen, oba dee haben nich daut Läwen. Wuarom nich? Wiels dee sent tus ladich. Wan du die woascht fellen met Gott sien Wuat un du woascht Openboarunk kjrieen, weetst du waut, daut woat met Menschen woaren daut sennen. Un daut wia mie besonda wichtich. Wan wie Gott sien Wuat nämen fa waut et es. Ekj well hia een poa Varsch läsen. Daut es en Hebräa 10:26. Un ekj docht, daut es possible, 100% bie waut Peter es derchjegonen en sien Läwen. Dankscheen fa de Testimony met sharen, Peter. Daut sajcht et doa, daut sajcht, wan wie de Woarheit haben kjanen jelieet, un wie dan noch mootwellich wieda sindjen, dan es doa kjeen Opfa mea fa onse Sind jebläwen. Dan heet daut bloos noch een Schrakjlichet opp daut Jerecht to luren un opp dän frätenden Fia, daut Gott siene Fiend ombrinjen woat. Dise Varsch, dee docht ekj emma soo, wan doa somewhere een Christ wia, dee jinkj mootwellich sindjen, fa däm wia kjeen Opfa jebläwen. Un daut deed mie dan, weetst du, ekj wist nich, waut ekj met dise Varsch sull doonen. Ekj hab hia soo äwa jebät un ekj säd, waut meent dise Varsch? Un weetst du, waut ekj hia meen, wan jie dit gaunz läsen, dan Paulus, dee dealt met de Juden. Un Paulus sajcht to de Juden, sajcht hee, kjikj mol, jie Juden, wan jie ieescht haben de Woarheit jehieet, wäa es de Woarheit? Jesus. Sajcht hee, wan jie haben Jesus jehieet un jie haben Jesus aunjefongen notofoljen, wan jie dan wada fresch gonen en Sind läwen un fresch gonen en jun ieejnet Fleesch läwen, dan sajcht hee, dan es doa kjeen Opfa mea fa junt jebläwen. Wiels doa es bloos een Opfa jejäft fa junt. Un daut es Jesus Christus. Wan du un ekj sent somewhere en eene Religion jewast un wie komen doa rut un loten ons frie moaken, oba ons es daut wichtja Menschen aus Frieheit un gonen wada trigj en eene Religion läwen. Lot mie dit sajen, doa es bloos een Opfa fa die jebläwen. Un daut es Jesus Christus. Kjeen aundret Opfa woat diene Sinden vejäwen. Wan du nich daut Opfa woascht vetruen, dan es daut soo aus een schrakjlichet Jerecht fa die un mie. Doa es nich soo, somewhere woat sikj dän Himmel vedeenen. Wan daut wia, haud Jesus nich durft komen. Wan daut nich derch Jesus es, dan sent du un ekj veloaren. Doawäajen es daut nich waut aundret, waut ons to Jesus brinjt. Ekj meen, dän Voda brinjt aus Jesus Christus. Doa woat kjeen aundra, doa woat kjeen aundret Opfa jebläwen sennen. Kjeen Schopopfa, kjeen aundret Opfa woat goot jenuach sennen, toom dän Voda komen, aus daut Opfa, waut aum Kjriez henjen deed. Un daut es Jesus Christus. Amen. Doawäajen, Groot, soo sea aus du jesindicht hast, soo väl Menschen aus du hast jistren doot jemoakt. Ekj jleew, hia bie haft kjeena nich. Oba veleicht haben wie met Wieed. Jesus sajcht, even met Wieed kaun een Mensch doot moaken. Doa es kjeen aundret Opfa jebläwen aus Jesus Christus fa dän Mensch. Doa es kjeen aundret Opfa jebläwen aus Jesus Christus. Soo, wan du en Sind läwen deist, denkj nich aun, fa die es et to lot. Denkj aun, du hast een Opfa. Oba eent well ekj noch sajen, ea wie met dit wieda gonen. Wan du daut Opfa hast aunjenomen, dan es die daut uk wichtich, daut du daut fa daut Läwen west. Dan woascht du nich gonen unja waut läwen, waut doa jäajen daut es. Ekj haud hia en Sindach een kjlien bät von daut, woo wichtich eene Brut es, äa Kjleet, daut daut rein es. Daut saul nich Placken haben. Un de Kjoakj es siene Brut. Un hee sajcht, hee woat eene Openboarunk no de Kjoakj komen, waut doa nich woat plakjich sennen. Un weetst du, woo een Plak de gaunz mieeschte Kjoakjen vondoag haben? De Plak von Onjloowen. Weetst du, daut Onjloowen, Jesus deed sea doll sennen äwa Onjloowen? Jesus rebuked siene Jinja, wan dee Onjloowen hauden. Dee säden von, jo, nä, fa die es et nich soo wichtich. Nä, fa ons es et nich soo wichtich. Weetst du, wie dan fa jane Menschen, fa ons es et nich soo wichtich. Weetst du waut, dän Onjloowen es Jesus vondoag noch krakjt soo wichtich aus 2000 Joa trigj, wan hee opp een Boot schlopen deed un siene Jinja jleewden, see wudden aula motten Wota en de Boot nenschrieen, soo väl waut see nich mea Loft holen wudden, jo. Krakjt soo wichtich es dee noch vondoag. Daut du un ekj nich sellen jleewen, daut wie motten too väl Wota en ons Buck bennen haben. Daut Wint saul vondoag aunstalen, soo aus daut dan deed. Ooda nä? Come on! Woo, come on! Daut es jo noch een bät scheen, wan eena weet, nä, woo väl eena kaun doonen met Jesus, nä? Weet jie, Ongloowen, daut es Sind. Väle Menschen kjikjen aun, like, ah, jana, daut es een Reiba, jana, daut es disa un disa. Oba de Noba, waut kjeen Gloowen haft. Jesus säd to de Fru, waut doa soo haud jehieet, säd hee: "Han jane die jlikj met Steena vedoacht?" Sajcht see: "Nä, dee han nich." "Ekj woa uk nich," sajcht hee. "Go un sindich nich mea." Sajcht hee: "Ekj jäw die Fräd, ekj jäw die aules." Siene Jinja un de Schreftjelieede un Farisäa, dee jleewden, see wieren de Fäntje, Fäntje, soo un aules toop. Un dee säd hee: "Jie Schrangbritzel, jie jleewen nich de Hal rut. Komt, jie jleewen june ieejne to vedeenen," sajcht hee. "Come on." Openboarunk sajcht hee: "Jie noakjet Wrack." Dee er noch utspräakjt. Wuarom? Wäajen Ongloowen. Soo, wan wie Gloowen han un Vetruen han. Un Gloowen han, daut meent nich emma wie seenen. Gloowen han, daut meent wie vetruen. Gloowen meent nich, daut du daut aula hast. Gloowen meent, daut Gott haft daut aula un dee haft die daut actually jejäft. Jo, du hast daut aula. Oba du motst daut aunnämen, du motst daut utläwen. Du sitst doa nich aules. Come on? Okay. Wan wie dise Varsch utspräakjen, dan woa wie wieda gonen. Wan wie oppstonen. Halleluja. Dise Varsch, ekj jleew, wie haben daut ieeschte, waut doa jeschräwen steit, nä? Ekj jleew, daut haben wie nich mea. Jo? Okay. Jo, wan du nich jleefst, woa ekj die rutschekjen. Oh nä, daut es daut hia, dan woascht du boolt jleewen. Soo, halleluja. Thank you, Jesus. Come on. Okay, wan wie Maleachi 3, 10 un 11 un 12 läsen. Aula toop. Un dan, meist woa wie hia to de Kjanon dachen. Man, ekj frei mie doatoo. Nu woat et noch kloara sennen. Amen? Okay, daut sajcht et doa. Brinjt mie de volle Tiendel en mienen Spikja aun, soo daut en mien Hus woat Äten sennen. Prooft mie doamet auf, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Un finjt ut, auf ekj nich fa junt woa dän Himmel opmoaken un eenen Säajen raufschedden, soo daut en junt daut äwarannen woat. Ekj woa dän Schniepa nich loten opp june Flakja komen un june Arnt oppfräten. Un jie woaren nich eene Mestarnt en june Wiengoades haben, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Dan woaren aule Velkja sajen, woo jlekjlich jie sent. Jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Come on! Du, onse Jugend, ekj mott emma Lied aufhangen, ekj kaun mie nich mea hia. Wow. Thank you, Jesus. Daut näakjste es, wie haben daut 2. Korinta 9, Varsch 6, nä? Okay, wuarom soo hia uk woa nich utwendig, jo. Denkjt doaraun, wäa doa spoasom sent, ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Okay, Lukas 6, 38. Okay, nu haben wie see. Jäft un jie. Dusendfach, daut wie schaufen, un äwaraul, saul jejäft woaren. Daut waut de Mutta jie vondoag brukt. Waut jie noch teemen woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Come on. Halleluja. Lot de Haunt jäwen. Come on. Dan sajen see, de Jugend spälen sikj bloos en de Näs gaunz Tiet. Daut es nich soo. Dee woaren nich denkjen kjennen. Wäajen een Maun, dee kaun nich en de Näs pulen un denkjen toojlikj. Soo, du best groot. Oba dee, dee haft bloos aun de Näs jepuelt, wan dee de Varsch nich utwendig haben. Soo, Halleluja, Gott es goot. Amen. Soo, dee haben waut jelieet un dee woaren daut seenen en äa Läwen. Halleluja, Gott es goot. Amen. Wie woaren Gott danken doafäa un dan woaren wie daut jäwen. Krakjt soo aus wie daut nich enwendig weeten, woaren wie daut utwendig haben, soo aus wie daut woaren läwen. Dankscheen, Jesus. Wie jleewen dit, waut dien Wuat sajen deit. Wie jleewen daut, waut doa steit. Un wie jleewen daut, waut doa waut doonen, waut daut sajen deit. Un wie nämen daut aun un wie sajen, mucht daut bloos prosperen opp jieda eena, waut doa jäwen deit un waut dien Wuat veharlicht woat. Jieda Dolla, jieda Peso, waut jejäft woat, es fa die, Jesus, toom die un die auleen veharlichen. Wie danken die, Jesus, daut du hast ons daut jejäft, daut wie woaren doa waut met doonen, toom die veharlichen, em Nomen von Jesus. Amen. Amen. Soo, nu es de Jeläajenheit to jäwen. De näakjste hab wie de Teaching von Teacher Anna Wall. Wie welkom heeten. Come on. Yeah, yeah, Carlos, come on, come on. Hee weet noch eemol. Yes, soo. Jo, krakjt soo groot. Halleluja. Gott es goot. Waut es de Uasoak, daut wie hia vondoag sent? Wie sent hia, om daut onse Hoaten woaren jetransformt woaren un ons Denkjen woat ernieet woaren. Un daut es bloos derch Gott sien Wuat. Wiels daut es nich een Läajna. Daut sajcht, lot aule Menschen Läajna sennen, oba Gott es nich. Un doa kjenn wie ons opp veloten. Un doawäajen lia wie Gott sien Wuat. Un doawäajen hab wie emma wada Testimonies. Un wie seenen, woo de Läwes sikj veendren. Un wie woaren vondoag wada seenen, daut ons Läwen woat veendren. Wiels Gott sien Wuat woat daut doonen, waut et vesproaken haft. Un wäa weet, waut wie väajen, wua sent wie en Reema? Reema 2. Wie sent nu bie dän tweeden Kapitel. Väajen Friedach haud wie jerät un jelieet von Gott sien Oaja äwa Onjerajchtichkjeit. Un daut jinkj väl om de LGBTQ Community. Un wie seenen, daut dee wisten von Gott un dee jeewen Gott nich de Ea un doawäajen jeef hee dee Haunt om dit Läwen läwen. Un ekj haud uk aul Dinja jerät äwa von Rechten, daut wie dee nich rechten wellen, daut wie dee wellen leewen, daut wiels wie wellen haben, dee sellen Gott kjanen lieren. Oba wie wellen, Reema 2, Varsch 1 fangt wada aun met, daut rät äwa Rechten. Un wie wellen kjlien bät kjikjen, waut sajcht Gott sien Wuat von Rechten? Un ekj hab von dree Sorten Rechten. Äwa dree Sorten woa wie vondoag lieren. Un Numma 1 es, Onjleewende sell wie nich rechten. Oba wie wellen ieescht kjikjen, waut Reema 2 sajcht. Wie wellen daut mol läsen. Ekj woa daut en plautdietsche Bibel läsen, en de niee Äwasatunk. Un doa sajcht et, steit Reema 2, Varsch 1. Doawäajen kaust du die nich entschuljen. Soo aus dee hia aunfangt, doawäajen, dit Wuat doawäajen haft to doonen met von waut wie väajen Friedach hauden. Doawäajen. Doawäajen, von waut hee hia jerät haud. Doawäajen sajcht hee, doawäajen kaust du die nich entschuljen, o Mensch, wäa emma du best, dee du rechst. Wiels wuarom du eenen aundren rechst, vedaumst die selfst, wiels du deist daut selwje, waut du rechst. Un ekj hab hia jeläst un jefroacht, Heilja Jeist, un jekjikjt, bie ons, woo ekj aules toodakj un säd, no, hia räd ekj nich von. Un näakjstet Mol, dan jleew ekj, nu haud ekj eene Openboarunk, un dan läs ekj wada fresch, dan haud ekj wada kjeene Openboarunk, un dan läs ekj wada, un dan haud ekj wada eene. Soo es daut, dit es sea, sea interessauntet Thema. Un ekj saj mie, hia es noch väl mea bie, aus waut ekj vondoag woa kjennen sajen. Oba wie ons loten een kjlien bät de Uagen opmoaken. Nich een kjlien bät. Gaunz, soo wiet aus Heilja Jeist bloos eefach de Mäajlichkjeit haft. Un nä, ekj weet nich. Ekj sie nich tofräd met mie. Un doawäajen woa wie mol horchen, waut hee hia sajcht. Un ekj woa eemol läsen un woa mol een kjlien bät ons doavon vetalen. Numma 2 sajcht, Varsch 2 sajcht et: Oba wie weeten, daut Gott sien Jerecht es woarhauftich jäajen dee, dee soone Dinja doonen. Du denkjst, un du denkjst, no, un denkjst du, o Mensch, daut du dee rechst, waut soont doonen, un dee es uk daut selwje, daut du von Gott soo sien Uadeel utkjleiwen woascht? Ooda veachtst du dän Rikjdom von siene Leeflichkjeit, Jeduld un Langmoot, onen to weeten, daut Gott sien Goods die to de Buße leit? Oba no dien hoadet un onbußvollet Hoat klompst du to dien selfst dän Oaja opp fa dän Dach vom Oaja un de Openboarunk von Gott sien jerajchtet Jerecht, dee doa eenen jiedrem tolen woat, doano aus siene Woakjen sent. Eewjet Läwen fa dee, waut met Jeduld un goode Woakjen de Harlichkjeit un Ea un Onstoaflichkjeit sieekjen. Oba fa dee, waut striedrich sent un de Woarheit onjehuarsom un jehorchen de Onjerajchtichkjeit, woat een Oaja, Trua un Angst äwa jieda Menschenseel, dee doa Beeset deit, ieeschtens de Juden un uk de Jrieechen. Oba Harlichkjeit un Ea un Fräd eenen jiedren, dee Goodet wirkjt, ieeschtens de Juden un uk de Jrieechen. Wiels doa es kjeen Aunseenen von de Persoon bie Gott. Oba soo väl aus onen Jesaz jesindicht haben, dee woaren uk onen Jesaz veloaren gonen, un dee unja daut Jesaz jesindicht haben, dee woaren derch daut Jesaz veuadeelt woaren. Wiels ver Gott sent nich de Hiera vom Jesaz jerajcht, oba dee, dee waut Jesaz doonen, woaren jerajchtfoadicht woaren. Wiels, wan de Heiden, dee daut Jesaz nich haben, von Natua doonen, waut daut Jesaz velangt, sent see fa sikj selfst een Jesaz, dee doa nich een Jesaz haben. Woone doa bewiesen, daut daut Woakj vom Jesaz en äare Hoaten jeschräwen es, un äa Jewessen jeft Zeichnis, wäarent see sikj enaunda vekloagen ooda veteidjen. Aun dän Dach, wua Gott daut Vestoaten von de Menschen rechten woat derch Jesus Christus no sien Evangelium. Kjikj, du heetst een Jud un velatst die opp daut Jesaz un deist die proowen Gott. Nu, ekj well bat 16, jleew ekj, es daut, wua ekj läsen. No, un een kjlien bät wieda, een kjlien bät wieda läsen. Varsch 17 sajcht nu, nä, Varsch 18 sajcht nu: Un weetst sienen Wellen un proowst daut Baste, wiels du ut däm Jesaz unjerajcht best. Un best toovetrut, een Liera fa de Blinje, dee seenen, un Licht fa dee, dee en Diestanis sent. Un een Beliera fa de Onvestendje, un Liera en de Kjinjakjes, dee du de Form hast von Erkjantnis un Woarheit em Jesaz. Du lieescht aulsoo aundre, oba die selfst lieescht nich. Du prädichst, daut eena nich stälen saul, un du stälst. Du sajchst, eena saul nich Ehe bräakjen, un du brakjst de Ehe. Die gruselt fa de Jetta, un du bejeist Tempelstälarie. Du best proowem Jesaz un beschämst Gott derch daut Jesaz äwaträden. Soo aus jeschräwen steit: Gott sien Nomen woat derch junt mank de Heiden jelastat. Bat soo wiet woa wie läsen. I'm sorry, ekj mott hia Mics tuschen. Dit es jlikj noch bäta. Un, oba jo, wie hauden väl mol jeläst von, dee wisten, daut et een Gott jeef, un dee jeewen dän nich de Ea un dee dankten et nich. Un nu jeef Gott dee han. Un nu rät hee hia, nu fangt hee krakjt aun met Rechten. Un dan sajcht hee, soo du rechst un daut selwje deist, sajcht hee hia. Soo, doawäajen, ekj hab äwajeläst, äwajeläst, wada äwajeläst un jehieet, von wäm rät hee hia? Rät hee hia von ons aus Kjinja Gottes? Un ekj sie met doa jekomen, dee deit nich. Dee rät hia nich von Kjinja Gottes. Dee rät hia, wiels dee sajcht, dee du en Onjerajchtichkjeit blifst un dee du stälst un dee du lieejen deist, dee du daut selwje deist, waut du rechten deist, un dit kaun een Kjint Gottes nich doonen. Kjint Gottes kaun nich dit läwen. Wan du een Kjint Gottes best, dan motst du frie läwen un een veharlichtet Läwen läwen, soo aus Jesus es. Wiels de Bibel sajcht daut äwa un äwa aulawäajen. Un dan sajcht hee daut oba, un dee rät oba wada von, un dan sajcht hee, un dee woaren daut Rikj Gottes nich mol seenen, sajcht hee noch wieda, lota. Soo, doawäajen weet wie, dee rät hia nich von Kjinja Gottes. Dee rät hia von dee, dee läwen daut un dee rechten aundre. Dee läwen en de Onjerajchtichkjeit un, oba enne Städ see sikj selfst seenen, rechten dee de aundre. Un daut es, wua wie vondoag väl mol seenen, wie seenen, daut passieet emma wada. Menschen läwen daut selwje, oba dee räden von dän aundren sien. Un daut deit, dee haben äare Uagen gaunz wajchjedreit, dee seenen sikj nich selfst. Dee kjikjen bloos, waut dee Näakjsten deit. Un dee sajcht: Waut jleefst du, daut du woascht Gott sien Jerecht ut dän Stich komen met, wan du aundre rechten deist? Du woascht jerecht woaren met daut, waut du aundre rechst, sajcht Paulus hia. Un doawäajen, hia rät hee von de Onjleewende, dee sajcht: Wäa best du, dee du rechst, sajcht hee. Du woascht met dautselwje Jerecht jerecht woaren, sajcht hee. Un waut sajcht Johanes 4,24? Dee sajcht, dee wie jleewen, wie sent daut Jerecht ut dän Stich jegonen. Soo daut wie sent jerecht jeworden derch Gott sien Wuat. Wan du een wadajebuarenet Kjint Gottes best, dan best du aul jerecht derch daut Wuat Gottes. Wiels du hast die to seenen jekjräajen, daut du veloaren wieescht, daut du rechst die selfst un du neemst daut aun. Un nu best du nich mea unja een Jerecht. Soo daut es waut ekj hia rutkjrie, waut hee hia prooft to sajen, daut hee sajcht, daut du woascht jerecht woaren, dit steit. Un dan oba saj ekj daut ekj, oba, wan wie woaren wieda noch enne Bibelvarschen kjikjen, daut wie haben uk kjeene Frieheit, de Menschen to rechten. De Menschen, waut en dit Läwen doonen. Wäajen waut hab wie nich Frieheit? Krakjt wiels de Varsch Numma 4. Wäajen sajcht hee, opp Enjlisch sajcht hee: "Or do you despise the riches of his goodness, forbearance, and long suffering, not knowing that the goodness of God leads to repentance?" Froacht hee dan. Dee sajcht: Weetst du nich, daut Gott siene rikje Gootheit, sajcht hee, un daut lang uthoolen, daut daut leit to Buße, froacht hee. Doawäajen sajcht hee: Recht nich, jie brucken nich rechten, dit leit to Buße. Gott es jeduldich met dee, nich mol Gott recht dee aul, dee lat dee doch daut en daut Läwen läwen, wiels dee sellen Gott siene Gootheit enseenen. Dee sellen daut seenen, Gott siene Gootheit leit to Buße. Un dan doawäajen sajcht hee: Recht nich, weet jie nich? Weet jie nich, daut Gott siene Gootheit leit to Buße? Un daut es, waut wie ons selfst vondoag motten sajen to de Menschen, waut buta de Kjoakj läwen. Wiels väle Mol kjikj wie dee met soone Uagen aun, wan du bloos mol wist, wan du bloos mol sast, waut du fa een Sinda best. Nu, de Gootheit, wan wie woaren Gott siene Gootheit en ons han, dee läwen, daut woat dee to Buße leiden. Dise Menschen, von wäm dee hia räden deit en Reema 2, uk en Reema 1. Dee aula, gaunz lang han, dee woat daut to Buße leiden, wan wie woaren Gott siene Gootheit derch ons loten schilen. Un waut sajcht de Bibel? Hee sajcht, siene mercy, sien Metleet, daut endures forever. Daut helt fa emma ut, sajcht hee. Wäa helt nich fa emma ut met Metleet han un met de Jnod han? Daut sent wie. Wie sent opp eemol dee, waut de Rajchten, un wiels wie de Rajchten, wellen dee goanich toom Gloowen komen. Dee han kjeen Hunga no daut, waut wie han, wiels wie rechten met Onjleewende toop, wua dee sikj om sikj rechten, doa sent wie mank. Un daut doo wie daut selwje. Un waut wie hia wellen von lieren, daut de Gootheit von Gott, dee woat die to de Buße leiden. Un doawäajen mott dee tusich woaren, de Gootheit von Gott en ons, soo daut daut woat Menschen to Buße leiden, daut daut woat dee een Hunga jäwen. Wiels, hast du meamol aul äwa jedocht, daut de eensje Jesus, waut de Menschen hia opp de Ieed seenen, daut sent de Christen? Doa es kjeen aundra Jesus perseenlich hia opp de Ieed aus dee, waut en ons läft. Wie, dee wie Jesus han aunjenomen. Dee wie Jesus hia representieren, daut es de eensje Jesus, waut de Welt woat seenen. Soo, woa wie Jesus loten seenen loten. Because wan wie dän nich woaren seenen loten, de Menschen wellen goanich to Buße komen, dee hungat doa nich mol no. Soo, un nu woa wie äwa kjikjen. See, dit es eene Sort von Rechten, wua dee sajcht, wan du daut selwje deist un rechst de aundre, woascht met daut selwje Mot jerecht woaren, sajcht hee. Soo, oba Numma twee es, sull wie Breeda un Sestren nich rechten? Wan dit jeit aun aulawäajen. Wie jleewen eefach, wie sullen, nä? Daut wie läwen Jesus, wan wie sullen. Soo, oba wie woaren kjikjen, waut de Bibel von daut sajcht. Somehow sent wie vondoag noch vedreit met dit aula toop. Un woa wie trajchtdreien loten vondoag. Jetzt sent Jesus siene Wieed. Remember, Jesus siene Wieed sent äwa aules, eent un aules. Daut waut du jesajcht haft, doa es opp to veloten. Hee sajcht emma wada, wäa een Ua haft to hieren, dän lot hieren. Soo, un wan dee dit sajcht, daut meent soo väl, wan du dit woascht hieren, daut woat dien Läwen veendren. Matäus 7, Varsch 1 bat 5. Woa wie daut mol läsen, waut dee doa sajcht. Ekj hab et hia opp Enjelsch. Un wäa emma siene Plautdietsch haft, wäa leewa Plautdietsch läst, läst et doa selfst. Un dan woa wie mol kjikjen, waut Jesus to ons sajcht, aus Sestren un Breeda. Matäus 5, nä, 7, von 1 bat 5. Daut sajcht, "Judge not, that you be not judged. For with what judgment you judge, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured back to you. And why do you look at the speck in your brother's eye, but do not consider the plank in your own eye? Or how can you say to your brother, 'Let me remove the speck from your eye,' and look, a plank in your own eye? Hypocrite! First remove the plank from your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye." Dit sent Jesus siene Wieed. Dit sajcht Jesus to die un to mie. To ons sajcht hee dit vondoag. Aul dee Wieed, waut hia jeschräwen sent, to dee, waut dee rät, dee sent hia aul nich mea. Wäa es hia? Daut sent wie. Dee rät to ons. Jane Menschen sent nu aul doa, wua dee han wellen. Un doawäajen es dit fa ons, dee sajcht hia, recht nich, daut du nich jerecht woascht, sajcht hee. Wiels met daut Jerecht, waut du rechst, woascht du jerecht woaren. Un met de Mot, dee du mätst, woat die trigjemäten woaren, sajcht hee. Soo, wie doonen gaunz selfst ons rechten, wan wie aundre rechten. Un waut meent rechten? Wuarom daut Wuat rechten, daut hia wie äwa un äwa, doo wie nich? Wan eemol wäa waut sajcht, daut kjemt fuaz opp, du saust nich rechten. Sajcht de näakjste waut, du saust nich rechten. Aules es soo out of balance. Daut es, wan wie nich mea finjen kjennen, wanea rech ekj, wanea leew ekj, wanea sull ekj waut sajen, wanea sull ekj nich waut sajen, wanea rech ekj, daut ekj uk jerecht woa. Un dit felt soo aus de Kjoakj es derchenaunda jekomen met dit. Oba eena sull wie ons priefen. Wan wie ons hia woaren met priefen, dan woa wie boolt weeten, aus wie rechten doonen. Un daut es, wan du somebody sitst waut doonen, waut deit daut to die? Dee haud daut soo, wan dee nich mol kunnen sajen, dit fält dän to sajen. Dee weet nich, waut hee deit. Kjikj mol, waut de Bibel sajcht. Daut es Rechten. Ekj räd väl Friedach aul von. Oba dit es Rechten. Dit es eefach wiesen, mol waut trajchtstalen. Trajchtstalen, daut es Rechten. Een Rechta sett opp sienen Stool un dee kjikjt no rajcht un orrajcht un dee woat dän Homa oppem Desch haben un sajen, dit es waut et es. Daut es Rechten. Soo, un doawäajen sajcht hee, wan jie woaren rechten met deeselwje Mot, woa jie jerecht woaren. Soo, wäajen waut, wiels onse ieejne Wieed rechten ons aul met soo aus wie rechten. Wäajen, see, oba wanea deit nu nich? Daut es, wan ons de Leew drift, dän to sajen. Wan wie daut seenen, Sesta ooda Brooda, hey, dit vedoaft dien Läwen, wan du hia woascht bie bliewen. Ekj wudd soo jieren seenen, daut du jesäajent best, daut du woascht nich selfst dien Läwen vekorten, ooda du woascht een bätret Läwen läwen. Doawäajen well ekj die daut sajen, daut es nich rechten, dan hast du Leew fa dän. Dan woascht du dän de Woarheit sajen. Oba wan die jankat dän mol to sajen, wiels väle sent von dee, aus es dit, dee wellen dän Näakjsten waut sajen, toom dän wee doonen. Un daut meent, du hast wee doonen, doawäajen woascht du dän Näakjsten wee doonen. Wiels wan du wee doonen hast, aules waut du hast, jefst du, soo du jefst daut bloos wieda. Du hast wee doonen, un du jleefst irjentwaut to sajen, dän Näakjsten saul et uk wee doonen. Oba wan du nich rechnest, du hast Leew, dan hast du Angst fa dän wee doonen. Du woascht dän goanich wee doonen. Oba du weetst, daut dee woat sikj selfst väl wee doonen, wan ekj dän noch nich woa sajen, aus wan ekj woa stell sennen. Because daut waut dee deit, daut fieet dän, un dee kaun irjent Dinja velieren, ooda dee kaun krank woaren, ooda dee kaun tiedich stoawen. To irjentwaut kaun daut leiden, wan wie nich een jerajchtet Läwen läwen. Soo dan doo wie nich rechten, oba wan wie bloos emma sajen, soo Jesus sajcht hia, du selfst hast een, opp Plautdietsch jlikj sajcht daut een Balkjen, nä? Daut es eefach eene Bol. Du hast eene Bol aun de Uagen, sajcht hee, un du sitst dän Näakjsten sien Spetta. Sajcht, du best een Hypocrite, du best een Heichla. Soo, hia woa wie ons froagen, aus, doo ekj, wan ekj waut Orrajchtet see von dän Mensch, doo ekj daut, see ekj daut, wiels mie jeit scheen Orrajchtet seenen? Ooda doo ekj daut, wiels ekj leew dän? Hia es noch een Dinkj, wan du een Mensch leefst, du woascht et lang nich mea aula enn, waut dee orrajcht deit. Dee kjliene Dinja, wua dee noch mol een Kjint es, wua dee noch mott wausen, wua dee noch kortsichtich es ooda blint, daut woascht du goanich mea aula enn, wan du Leew hast. Oba rechten, dan sitst du jieda kjlienet Dinkj. Krakjt nu, woo kjlien daut es. Haft dee een orrajchtet Wuat jesajcht, daut hieescht du. Haft dee waut aundasch novetalt, daut hieescht du. Jeit dee aundasch aus dee sest haft, daut sitst du. Haft dee aundasch aunjetrocken, daut sitst du. Dit es een rechtalichet Denkjen. Un Jesus sajcht, wan dien Uag diesta es, woo diesta motst du von bennen sennen? Un wan wie diesta sent, ons Uag diesta es, dan sell wie bloos rechten. Un hia kjenn wie ons met priefen, woo väl Licht un Läwen un Leew wie en ons haben, met waut wie von dän Näakjsten seenen. Met waut wie von dän Näakjsten vetalen. Daut sajcht ons aules, wäa wie sent. Because ekj haud et aul väl ea jesajcht, oba wan du kjemst to mie väl äwa dän Näakjsten räden, dan sie ekj mie gaunz secha, de näakjste Persoon sie ekj, wua du woascht äwa räden. Because dit es dien Läwen. Mietst du eene Persoon, dan sajcht aul daut Schlajchte von jane. Un daut hieet sikj soo, dise Persoon es äwa aules. Dan bejäajnst du met de Näakjste, dan es von dee, waut du jrods aul daut Schlajchte von Näakjsten, dan es von dee. Daut es woo daut Läwen jeit, wan wie rechten. Un dan sent wie diesta von bennen. Leew deit bloos rechten. Waut sajcht daut, waut, Leew deit nich, Leew deit nich rechten. Un wan du nich Leew hast, dan deist du bloos rechten. Soo, Gott es Leew. Un doawäajen sajcht hee, Jesus es jekomen nich toom rechten, oba toom raden. Un dise Enstalunk mott wie haben, äwa Sestren un Breeda. Wie sent hia toom raden, nich toom rechten. Oba hia sent Dinja, wua wie foaken gaunz derchenaunda met sent. Un wie jleewen eefach, dit es miene Veauntwuatunk. Ekj mott dän daut eefach sajen, soo jleew wie. Oba kjenn wie dän Varsch, wua daut sajcht, daut en 1. Petrus 4, Varsch 8, wäa weet, waut daut doa sajcht? Daut sajcht doa, Leew covers a multitude of sin. Leew bedakjt väle Sinden. Un waut meent daut, Sinden bedakjen? Dit krakjt, dit wia jlikj väl Wäakj, ekj dee äwa nodocht, opp eemol klikjt mie daut. See, Leew bedakjt daut, waut de Näakjsta orrajcht deit. Leew, dee sett nich un sitt, waut hee orrajcht deit. Leew sett nich un kjikjt, aus hee jesindicht haft. Daut bedakjt daut. De Leew, dee bedakjt daut. Un wiels du Leew hast un Leew best, woat de Mensch jerat woaren. Daut sajcht, wie doonen de Mensch väaje Kulen opp dän Kopp lajen. Un dee woat soo daut jerat woaren. Soo Leew rat dän Mensch. Un wada, de beese Fient, dee bilt ons emma wada en met ons ieejnet Fleesch toop, dee sajcht: "Oh, kjikj mol waut dee oajch deit, kjikj mol woo väl faulsch dee deit, kjikj mol woo dee aunjetrocken es, kjikj mol woo dee sikj oppstalt, kjikj mol, kjikj mol, kjikj mol." Un daut es krakjt, wie haben Balkjen em Uag un wellen dän Näakjsten sien Spletta doa rutnämen. Un daut woat never schaufen, wie woaren doa niemols hankomen, daut wie woaren träfen. Daut wie een väl jratret em Uag aus dee haft. Soo doawäajen mott wie weeten, wan wie woaren met Leew ons beschaftjen, met däm Voda, met Gott, wäa Leew es, dan woat dise Leew väle Sinden toodakjen. Un meent daut nu, nu woat de Menschen Sinden läwen, bliewen, daut woat dän raden, daut woat dän frie moaken, wan wie disen dän woaren leewen. Wan wie woaren opphieren met rechtaliche Uagen kjikjen un selfst onse Uagen aun Jesus han, wie woaren väl, väl mea beschekjen aus waut wie nu doonen. Because wie, een Mensch waut doa rechtalich denkjen deit, daut kaust du aul von lang en jäajen Wint seenen, uk spieren, uk rikjen. Bloos aus dee kjikjen deit, weetst du daut aul, aus dee rechten deit. Bloos aus dee sikj rom die benemt, weetst du daut aul. Bloos aus dee rät, dan weetst du daut aul. Aules es to hieren, to seenen, to rikjen, woo dee Mensch, woo rechtalich dee es. Un rechten es, wiels wie nich däm Voda siene Leew kjanen. Wie weeten goanich, waut wie vejäft sent. Wie weeten goanich, fa waut Gott ons haft betolt. Wie weeten goanich, woo wie rutjerat sent. Doawäajen es ons daut soo leicht to rechten. Un wan wie nu Gott, dän Voda, kjanen lieren, wiels hee sajcht, dit es daut eewje Läwen, dän kjanen to lieren. Wan wie daut eewje Läwen kjanen lieren, dan jeit ons daut goanich mea om rechten. Dan opp eemol fangen wie aun to leewen. Met de Leew, waut Gott ons leeft. Wiels de Bibel sajcht, wie sent met deeselwje Leew jeleeft aus Jesus es. Un wan wie dise Leew kjanen lieren, dan woa wie goanich mea rechten. Un en Jakobus 4:11 sajcht daut, see, dit es noch emol, wäajen rechten, ons Amt, daut sajcht, doo nich Schlajchtet räden, eena von dän aundren, Breeda. Wiels wäa Schlajchtet rät von dän Brooda un recht sienen Brooda, dee rät schlajcht vom Jesaz un recht daut Jesaz. But if you judge the law, you are not the doer of the law, but the judge. Wan du daut Jesaz rechten deist, dan best du nich eena, waut daut deit, oba du best een Rechta, sajcht hee. See, dee sajcht wada, doo nich Schlajchtet räden, eena von dän aundren, sajcht hee. Doo nich rechten. Wie sellen leewen. Dan en Reema 14, Varsch 4. Doa sajcht hee, wäa best du, daut du een aundren Deena rechst? Ekj woa opp Enjlisch sajen, who are you to judge another servant? To his own master he stands or falls. Indeed, he will be made to stand, for God is able to make him stand, sajcht hee. Hee sajcht, wäa best du, een aundren Deena to rechten, sajcht hee. Een aundren sien Deena. See, wäms Deena sent wie? Wäm deenen wie? Jesus. Wäa es ons Meister? Jesus. Soo, daut es goanich dien Deena. Dee sajcht, wäa best du, om dän Näakjsten sien Deena to rechten? Wan wie ons mol een Oabeida väastalen. See, wan aul dee, waut Oabeida haben, wan de Näakjsta nu no dän Näakjsten sien Oabeida kjemt, well dän doafäa sajen, wäa haft dän, woo sajen, wäa haft die daut Rajcht jejäft, mien Oabeida hia komen väa to sajen un to rechten? Wäa säd, dit es waut du doonen kaust, wudd wie froagen? Sent ekj nich dän sien Wieet, wudd wie sajen? Go no Hus. Un dit es krakjt waut Reema hia sajcht. Wäa best du, om Jesus sien Deena rechten, frajcht hee. Sajcht hee, woat hee nich stonen ooda faulen ver sien ieejnen Meister, frajcht hee. Woascht du nich stonen ooda faulen ver dien ieejnen Meister? Du steist un fellst nich ver mie. Jie sent nich miene Deena. Wie sent Jesus Christus siene Deena. Un wie woaren doa stonen ooda faulen, frajcht hee. Sajcht hee, es dit. Indeed, hee woat dee moaken stonen, wan Gott kaun dee moaken stonen, sajcht hee. Dit es Gott siene Sach, sajcht hee hia. Hee woat dee moaken em stonen. Daut best nich du, wäa dee em stonen helt. Daut es hee, wiels daut sent siene Deena. Soo, hia woa wie ons bloos een kjlien bät prüfen von dee met, doo ekj leewen ooda doo ekj rechten? Un leewen un rechten sent twee groote Dinja. Wan du rechst, dan hast du nich Leew. Wan du Leew hast, dan woascht nich rechten. Because du hast Metleet met dän Näakjsten. Du sitst selfst von wua du rutkjemst. Wie vejäten daut soo leicht, wua wie rutkomen. Soo foaken, wie sent jrods buten un recht wie aul. Un haben vejäten, ekj wia krakjt doa, wua dee es. Un ekj docht doa vondoag aun, ieescht, ekj deed aun see mejalen kjamen, dan streeden see sikj, dan kjennen streeden sikj nich, dee deeden ieescht toom ieeschten Mol. Un dan streeden dee sikj doa met something, een Kjinja, jie Aschel, jie. Dee säd doa eena waut, een aundra waut, dan säd, docht ekj fuaz soo, Wow, daut es waut wie vondoag doonen. Daut betolt sikj nich mol doa waut to sajen. Dis kjliena Onschult wist goanich bäta, dee jleewd, daut wia rajcht, waut hee doa säd. Un dee kjlien bät jratra, dee wist jo aul een bät mea. Dee hieed daut fuaz, daut wia nich rajcht, waut hee doa säd. Dan mott hee trigj, fuaz trigj. Un daut es waut wie vondoag doonen. Dee waut dit noch nich ne Openboarunk äwa han, dee waut noch jleewen, dit es rajcht, waut ekj doo, dee waut een kjlien bät jrata es, dee wiest dän Finja doa han. Un enne Städ dee leewen un sajen, wie sent Sestren. Kjrichst du, ekj saj met Hans Jan, wie sent Sestren, wie sent Famielje, wie leewen ons. Wie doonen nich bloos eena dän aundren raufrannen un strieden. Wie kjikjen soo aus Jesus kjikjt. Un dit es waut enne Kjoakj vondoag es. Een kjlienet Kjint es aul een bät jrata oppjewossen un daut bät, waut een bät jrata es, stritt sikj met daut kjliene. Un daut es wua wie motten met opphieren, dan woa wie väl bosja wausen. Väl mea toonämen en Leew, en Gloowen. Wiels Leew bedakjt väle Sinden. Daut meent soo väl, dee woaren nich mea to seenen sennen, dee woaren doa nich mea sennen. Soo, wie wellen leewa leewen enne Städ rechten. Oba hia kjemt daut nu aun. Dan woat leicht jesajcht, wua noch eene Rajchtfoadjunk es, wie irjentwäm jeit daut scheen rechten, waut sajcht dee Persoon soo leicht? Ekj hab de Gow jekjräajen toom Jeista unjascheeden. Ne Rajchtfoadjunk met daut Wuat. Ne aundre kjikjen waut dee orrajcht doonen un sajen, ekj hab de Gow toom Jeista unjascheeden. Wäm hieet sikj dit bekaunt? Ekj kaun de Jeista unjascheeden, sajen see dan. Wäarent äa ieejnet Fleesch jefoodat woat met horchen waut aundre orrajcht sajen, aundre orrajcht doonen, un dan foaken nich mol orrajcht es, bloos en diene Uagen es daut orrajcht. Bloos en diene ieejne Uagen, du sitst daut aundasch aus dee. Dan sajchst du, dee es Jeista unjascheeden. Dee haft von orrajchten Jeist jeprädicht. Dee haft von orrajchten Jeist jerät. Weetst du waut, dit es soo wiet vebiestat aus woaren kaun. Jeista unjascheeden passieet em Leew. Wäa em Leew läwen deit, dee woat sea oppaussen, aus ekj rechterlich sie ooda aus ekj leew. Un wan du best doa toom Jeista unjascheeden, dan best du nich toom Menschen unjascheeden. Dan best du nich toom Menschen aunjriepen. Gonen sajen, du hast orrajcht jedonen, du deetst orrajcht. Wan du kaust Jeista unjascheeden, dan deal met Jeista, jo? Nich met Menschen. Dan deal met de Jeista, wua du met unjascheeden deist. Wiels daut es waut de Gow doa es. Daut sajcht de Jeista unjascheeden, toom, wan du, daut meent, du kaust em Jeist sennen, nich hia soo. Kjikj no de Fleesch hia aula, no de Menschen waut hia em Fleesch sitt. Jeista unjascheeden. Wan wie dit em Denkj hoolen, dit es nich Menschen unjascheeden. Jeista. Sonda woat soo leicht jesajcht, na, ekj kaun soo schnell hieren em Jeist. Un dan foat et loos, sajen, dit deed dee orrajcht, un jant stemd nich, un daut deed dee orrajcht. Best du aul em Jebäd jewast un hast dän Jeist jesajcht, wua wie dit to komen haben, dee deed Jeista unjascheeden? Wiels daut es Numma eent, waut du woascht doonen. Em Jeist woascht du dan kjamfen, wan du Jeista unjascheeden kaust. Un wan daut werkjlich soo oajch es, de Mensch von orrajchten Jeist jerejieet woat, dan woascht du, soo aus daut opp eene Städ sajcht, du woascht bäden, Gott eene Jeläajenheit froagen, soo daut du dän kaust raden. Un dit, nä, daut woascht nich en de gaunze Kjoakj jewast sennen. Jieda Mensch daut jesajcht haben, bloos dee eene Persoon weet et noch nich. Oba du hast Jeista unjascheet. Daut es wua wie vondoag sent. Aule aundre weeten daut, bloos ekj noch nich. Hia saul nu een Jeist han utjerät, waut nich von Gott kjeem. Aule aundre weeten daut aul. Bloos dise, waut daut nu jedonen haft, weet daut noch nich. Hia sikj dit een Rechten, een Leew, een Jeista unjascheeden. Dit es Rechten. Dit es 100 Prozent Rechten, soo denkj wie. Un daut Wuat, daut wie läsen, Tim, soo een Wuat kaun ekj aundasch wäajen doonen. Dit es fa dien Läwen. En de Kjoakj oppbuen, nich raufbrinjen. Krakjt soo aus, ekj well hia mol jlikj to waut sajen, mie jankat dit eefach bloos. Heilja Jeist, hab ekj Fräd? Fält et? Frajcht dee. Fält et? Ekj mott. Kjlien bät waut rajchta. Jie weeten noch, aul dee waut Charles Sticker hia opp de Stage sajen, dee es hia toop jekomen wort. Wäa weet daut noch? Wua de Video von oppjemoakt wort. Wiels aul dee, dee nich weeten, daut es gaunz okay, jie brucken nich mol sajen. Oba dee fa jie, dee daut weeten. Ekj well junt bloos een Biespel jäwen. Okay, dee sajen nu, see sent sikj gaunz secha, daut kjeem nich von Jeist Gottes. Wäajen daut wia onveschämt, waut dee hia sajen deed. Un, weetst du waut? Daut haft to doonen met soo aus wie denkjen, wan wie sajen, daut es gaunz secha nich vom Jeist Gottes, sonst wudd dee nich sajen. Wiels sea foaken, du denkjst schwiensch, du denkjst nich soo aus Gott denkjt, dan hieescht du schwiensch. Dan hieescht du schwiensch. Wäajen de mieeschte Menschen, waut dit bodren deed, waut dee sajen deed, dee denkjen schwiensch. Wan dit Wuat oppjenant woat, waut dee oppnanen deed, dee denkjen rein fuaz aun waut Schwienschet. Un dan sajen dee, dit deit nich Gott. Soo, doawäajen mott wie ons priefen, waut kjemt mie en Jedanken, wan somebody waut sajcht, wan ekj fuaz saj, oh, dit kjemt nich von Gott, dit wia vom faulschen Jeist. Dan mott wie froagen, woo denkj ekj? Denkj ekj soo aus Gott denkjt? Es daut bloos mien Denkjen, waut doa sajcht, dit kaun oajch sennen? Because Gott woat väl mol aundasch sajen un Dinja wiesen, aus waut ons ieejnet Denkjen sajcht. Ons ieejnet Denkjen es fa een gaunz bät Gott. Un dan, wan somebody waut sajcht, dan saj wie, daut es nich von Gott. Dan saj wie, ekj doo daut unjascheeden. Soo, eena, wan du de Gow, daut jeft de Gow, daut sajcht de Bibel. De Bibel sajcht, daut discerning von spirits, daut es 1. Korinta 12:10, doa sajcht daut, daut daut jeft de Gow, oba daut haft to doonen met, wan wie woaren ons met Gott beschaftjen, soo denkjen aus Gott deit, dan woa wie discerning. Daut stemt. 100% daut de Bibel sajcht daut. Oba daut woat en Leew un soo jedonen woaren, daut de Mensch woat oppjebut woaren. Daut hee nich woat raufjerant woaren. Doa brukt hee de gaunze Welt dan rom jefroacht, wäa kjant dis Mensch aula? Wäa haft aula jehieet, waut dee jesajcht haft? Ekj weet, dee rät nich vom Jeist. Daut deit nich oppbuen. Daut deit raufrannen. Daut deit Menschen schlajcht nomen, jo. See, daut sajcht, met deeselwje Recht, waut du rechten deist, woascht du jerecht woaren. Soo, wan hia irjentwäa bennen es, ekj jleew, jie sent aula frie von dit. Ekj hop un ekj dank Gott, wan jie sent. Oba met soone dise korte Videos romschekjen. Dee lacht daut veleicht noch, ooda dee jeit noch scheen, wan du daut aul nich mol jleefst. Daut es, met dee Recht woascht du jerecht woaren. Wan von die väl Schlajchtet nu vetalt woat un soo leicht waut Grootet jemoakt woat, dan mott wie ons priefen, es dit waut ekj doo? Jeit mie dit noch scheen, ooda lacht mie daut noch, wan somebody soo daut deit? Because dan sent wie doa noch selfst bennen un dan passieet daut to ons. Wiels rajcht met dee Mot waut wie rechten, daut meent bloos soo väl, daut kjemt trigj no ons. Soo, doawäajen, ekj well goanich irjentwaut oppnämen, om irjentwaut sajen, waut Menschen doonen un sajen, dee doonen soo. Ekj well ons sajen, wan wie soo dit doonen, daut es goanich onse Sach, soo aus Reema hia sajcht, dee woat faulen ooda stonen ver sienen ieejnen Meista. Wan daut nu wia soo oajch jewast, waut hee hia säd. Waut sajcht de Bibel? Dee woat stonen ooda faulen ver sienen ieejnen Meista. Daut meent soo väl, du hool dien Mul too. Du hast nich äwa de gaunze Welt von dit to räden. Du hast nich korte Videos to moaken. Du hast dit nich rom to schekjen. Wiels Leew deit soont daut nich. De Bibel sajcht, Leew deit soont daut nich. Soo, doawäajen, wan wie ons goot beschaftjen un schwoa moaken, wan Menschen doonen. Wiels een Dinkj es sea kloa, daut Wuat rät to die un to mie. Dan woa wie nich doahan wiesen un sajen, du woascht jerecht woaren. Dan woa wie ons froagen, woo woa ekj noch jerecht, wiels ekj recht noch. Sea leicht, dit doo ekj, sea leicht, waut ekj mie selfst froag, wan ekj doa woa. Wiels besonda Menschen, waut bekaunt sent, waut opp een Stage sent un dee räden, äwa dee woat soo leicht Schlajchtet jerät. Ekj saj emma, waut, Heilja Jeist, wies mie, wan ekj hia irjentwua bennen sie. Wies mie, wan ekj opp eemol woa faulen, soo aus dee, wan dee jefollen sent. Nich saj, hast aul jehieet. Kjikj mol, waut dee jedonen haft. Wan wie ons selfst priefen un ons selfst rechten. Wiels wan wie ons selfst rechten, dan woa wie met daut Wuat uadeelen un dan woat daut Wuat ons frie moaken, soo daut wie nich faulen woaren. Oba wiels wie soo leicht sent, bloos no aundre to kjikjen un sajen, waut dee jedonen haft, doawäajen faul wie soo leicht. Soo, wan wie jefollen sent, dan well ekj bloos aul Moot moaken, well fresch oppstonen, well bloos wajchdreien doavon. Because Jnod es vondoag. Vondoag es Radunk. Soo, wan wie hia jefollen sent, wie doonen soont dit, ooda wie haben daut jedonen. Rechten bloos, ooda Videos metmoaken, dee romschekjen, äwa aundre utlachen. Bloos metlachen, dan hast aul jerecht. Wiels daut es eefach, wan die daut lacht, dan läft daut en die. Because mie lacht daut nich, wan dee äwa Menschen Schlajchtet räden. Wiels ekj weet krakjt, woo sikj daut feelt. Un ekj jleew, du weetst uk, jieda eena von junt weet, woo sikj daut feelt. Waut deit daut to die, wan dee die Schlajchtet nu räden? Numma eent es, wan daut dan nu noch Woarheit es, dan weetst du, de Kjamma haft vedeent. Oba wan daut dan nu noch faulsch es, nich mol soo es, dan wurscht du wenschen, wan dee mol kunnen vestonen, daut dee doonen läajen, dit es nich soo. Soo, ekj hab jelieet, wan dee äwa Menschen Dinja nu vetalen, woa wie nich reed sennen, toom Fuaz nu vetalen. Because sea väl mol daut stemt nich, ooda wan et noch stemmen deit, daut kjemt von Menschen, waut doa bloos jleichen to rechten. Dee leewen Gott. Dee läwen eefach aun dit, aun Dinja nu vetalen un dän Näakjsten faulsch nu räden. Un daut woat ons no Arent brinjen. Wan wie dit sent un wie hia bie läwen, een Dinkj es gaunz secha, daut woat ons no Arent brinjen. Un ekj jleew, wie haben daut aul aula beläft, ekj denkj soo, daut daut ons no Arent brinjt, waut wie selfst doonen. Oba hia es nu noch een Dinkj. Waut meent dan nu noch 1. Korinta 5, Varsch 9? Daut woa wie uk läsen. Dit jeit noch emol om räakjnen. 1. Korinta 5, von 9 woa wie aunfangen. Ekj woa daut wada hia en Plautdietsch läsen. Dit sajcht: Ekj hab junt en däm Breef jeschräwen, daut jie nich met Hura omgonen, oba nich doarut met de Hura von dise Welt, ooda de Jietsje, ooda de Reiba, ooda de Jettadeena, sest must jie ut de Welt rutgonen. Oba nu hab ekj junt jeschräwen, kjeenen Omgank to haben, wan doa wäa een Brooda jenant woat, un es een Hura, ooda een Jietsja, ooda een Jettadeena, ooda een Lastra, ooda een Drinkja, ooda een Reiba, met soonen sell jie uk nich äten. Wiels waut hab ekj to rechten aun dee, dee doa buten sent? Hia es daut Wuat rechten wada. Doo jie nich dee rechten, dee bennen sent? Nu frajcht hee, doo jie nich rechten? Un doawäajen sent wie foaken derchenaunda jeworden, wanea doo wie rechten un wanea sull wie un ha wie de Frieheit doatoo. Varsch 13. Oba dee doa buten sent, woat Gott rechten, doot dän Beesen mank junt rut. Soo, Numma 13 hia sajcht aul von Reema 2, dee doa buten sent, dee woat Gott rechten, sajcht hee. Un dan 6, 1, wan wie noch een bät wieda läsen, sajcht hee, woagt sikj irjentwäa mank junt, wan hee eene Sach jäajen dän aundren haft, jerecht to woaren fa de Onjerajchte un nich fa de Heilje? Weet jie nich, daut de Heilje de Welt rechten woaren? Un wan de Welt saul von junt jerecht woaren, sent jie dan nich onwieedich, de jerinjste Dinja to rechten? Weet jie nich, daut wie Enjel rechten woaren? Woo väl mea noch Dinja, waut to dit Läwen jehieren? Wan jie nu Dinja von dit Läwen to rechten haben, dan sat jie soone doa han, dee en de Jemeent läach jeacht sent. Ekj saj dit to june Schaund. Es doa kjeen Weisa mank junt? Es doa nich eena, dee doa kaun rechten tweschen siene Breeda? Oba een Brooda jeit rechten met däm Brooda. Waut? Oba een Brooda jeit rechten met däm Brooda un daut fa de Onjleewje. Doa es nu äwahaupt aul een Fäla mank junt, wiels jie haben Aunkloagen mank junt selfst. Wuarom lot jie junt nich leewa Orrajcht doonen? Wuarom lot jie junt nich leewa auflaupsen? Oba jie doonen Orrajcht un laupsen auf, un daut aun de Breeda. Weet jie nich, daut de Onjerajchte, oh, bat hia well ekj läsen. Bat Numma 8. See, hia, nu hieet sikj daut soo, nu go recht doch mol. Jrods jesajcht, wie sellen nich, Jesus sajcht, recht nich, jie woaren met deselwje Mot jerecht woaren. Dee sajcht, doot nich schlajcht noräden, un recht nich. Un nu hia sajcht hee, kjenn jie nich rechten? Sent jie nich emstaund to rechten? Wäa es mank junt noch weis? Daut hieet sikj, jie sent onweis, wan jie nich kjennen rechten. Oba hia mott wie waut en een Deel. Numma 1 hia, wie, de Welt hab wie nich to rechten, dee hab wie to leewen. Numma 2 es et, Sesta un Breeda hab wie nich to rechten, dee mott wie leewen. Oba hia sajcht Paulus nu, kjenn jie dee nich rechten? Ekj räd nich von dee von enne Welt, ekj räd von enne Kjoakj, sajcht Paulus. Oba hia brukt et discerning. Hia mott wie unjascheiden kjennen, waut dit meent un wanea saul dit jedonen un wäa saul dit doonen. Because dit rät hia von, wie toom Aunfank nanen daut hia een Deel Dinja opp, de Drinkja, de Hura, de Lastra, de Jettadeena, de Jietsje. See, met dee sell jie nich mol äten. Oba wan dee sikj een Brooda jenant haft, sajcht hee. Wan du sajchst, ekj sie een Brooda, un du läfst dit, dee sajcht, de eena es dit, sajcht hee. Du best dit, du läfst dit. Un wan de Bibel rät emma wada von Sind, practicing, dit eefach äwen. Du best, un dit es dee, von wäm Paulus hia räden deit. Dan sajcht hee, jie schlapen dee fa een Onjleewjet Jerecht, enne Städ jie selfst rechten. Un hia mott wie seenen, woo hab wie de Frieheit doatoo? Dit mott still 100% aum Leew jedonen, oba dit jeit om, wan dee Persoon daut sajcht, een kjlien bät Häw moakt dän gaunzen Häw sua. Wäm es dit aula bekaunt? Jesus sajcht daut. Daut moakt dän gaunzen Deech sua, sajcht hee. See, wan hia nu een Hura bennen es, dee läft dit, dee weet daut, waut hee deit. Dit es eefach en sien Läwen, dee, un nich bloos Hura, jietsich, drinkjen, aul daut, waut wie oppjenant haben. Dan sent wie schuldich to sajen, du kaust nich hia gonen prädjen. Du kaust nich doa gonen Usher sennen. Du kaust nich daut Worship leiden. Wäajens waut nich, du deist die befrädjen aun de Welt. Daut es diene Scheen gonen, daut es dien Läwen. Doa sajcht Paulus, du motst die rechten. Wäajen waut mott wie doa rechten? Wiels daut jeit doa om Vedoawen. Dee deit Gott siene Kjoakj schwiensch moaken. Dee vedoaft daut doa bennen. Un dee jeft et wieda. Because wan du doa mootwellich läfst, ooda ekj, wan wie doa mootwellich läwen, dan woa wie uk meist fuaz daut wellen aun ons wäajen nennschuwen. Wäajens waut? Wie wellen ons rajchtfoadjen met daut. Dan woa wie gaunz vesechert noch een Bibelvarsch doa to finjen, wua daut nich oajch es. Daut es waut een Mensch deit, waut mootwellich em Sind läft. Un doa sajcht Paulus, du motst die rechten, sajcht hee, jie woaren de Enjel en de Welt rechten, un jie kjennen dise Dinja nich rechten? Kjenn wie dän Unjascheet seenen? Aus wan somebody haft waut oajch jesajcht, jo, dee weet noch nich mea von bäta. Dee haft irjentwua faulsch waut jesajcht, daut sajcht de Bibel, dee haft noch nich bäta jewist. Ooda dee haft, soo väl, wie sent jewant von dee bloos eene Kjleeda, eene Hoa kjikjen, jo, aul dise Dinja, aules. Daut es gaunz apoat von dise groote Dinja, waut en de Kjoakj aungonen, waut de Kjoakj vedoawen deit. Because dit vedoaft de Kjoakj. Wie lastren Jesus sienen Nomen met dit. Wie sajen, Jesus sien Nomen es nich jenuach toom Hura raden. Jesus sien Nomen es nich jenuach toom Drinkja raden. Jesus sien Nomen es nich jenuach toom daut wie opphieren met jietsich sennen. Jesus sien Nomen es nich jenuach toom daut wie auleen een eensjen Gott aunbäden, wie doonen Jetta aunbäden. Dit es von waut hee rät. Wie velieren Gott siene Krauft en de Kjoakj, wan wie soo läwen un ons es daut een Doon. Un meist secha, dee, wäa dit vefoll läft, wäa sien Scheengonen doabie haft, dee woat emma päakren en de Kjoakj. Daut sent dee, waut daut gaunz ieeschte sikj aulawäajen vemulen, gaunz ieeschte rechten de Striedarie aun, wäajen waut es emma Angst, dee woaren utjefungen woaren. Doawäajen sajcht Paulus, jie, es doa kjeen Weisa mank junt, sajcht hee, dit mott met Weisheit jedonen. Wie brucken Weisheit, om daut wie hia woaren rajcht met omgonen. Oba doano, daut sajcht hee een bät wieda, sajcht hee, dee waut dit deit, dän sien Kjarpa saul däm Fient äwajäft woaren, sajcht hee. Daut dän sien Jeist noch woat jerat woaren. Soo, dit es een serious thing, wan wie hia mank ons dit haben. Wie kjennen nich sajen, oh, aules es okay, aules es okay. Wäajen wan wie soo daut räden un soo denkjen, dan woa wie vedorwen woaren met aules toop. Because wie läwen nich mea heilich, wie läwen nich rein. Wie jleewen daut Wuat nich. Oba daut kjemt daut nenn, wua wie ieescht stonen fa daut Wuat. Wie sajen, daut Wuat sajcht, nä, soo läw wie nich, soo kjenn wie nich läwen. Oba dee, wäa doa felt, dee, wäa doa sajcht, ekj well Jesus, ekj leew Jesus, dän hab wie kjeen Rajcht gonen to rechten. Dän mott wie leewen met de Leew, waut wie jeleeft sent. Du motst dän gonen sajen, du best de Jinja, waut Jesus leeft. Du kaust hia frie von woaren. Jesus haft daut betolt. Jesus leeft die. Jesus haft die aunjenomen. Jesus haft die frie jemoakt. Daut es wua wie gonen, dee waut daut well. Dee waut doa sajen, ekj hab daut aul wada jedonen. Doa go wie met Leew han. Dän aundren uk, daut es dan emma Leew äwa aules. Oba doa saj wie opp eemol bat hia un nich wieda. Kjenn wie dän Unjascheet seenen? Wie kjennen nich aules bloos sajen, that's okay, that's okay, Jesus es Leew, Jesus es Leew. Un dee Leew saul ons frie moaken. Dee Leew, dee mott ons frie moaken. Wiels daut es daut eensje Dinkj, waut een Mensch woat frie moaken, daut es Leew. Kjeen Jerecht haft ever wäm frie jemoakt. Daut deit ons deepa enducken. Jiedet Mol, wan wie aul wellen dit nich, dan sajcht noch somebody waut ut een Rechta sennen, daut felt sikj, dee woat deepa doa nenn aus doa rut. Un doawäajen mott wie dit unjascheeden kjennen. Doawäajen mott wie weeten, von waut wie räden, von waut daut Wuat rät, un daut wie Gott sien Wuat woaren räden. Daut wie Gott woaren kjanen lieren un dän sien perfect Wellen woaren weeten. Wiels de perfect Wellen von Gott es Goodet. Dee haft fa jiedrem eenen bloos Goodet. Dee haft fa jiedrem eenen jenuach jetolt om to raden. Dee haft jiedrem eenen Jnod jejäft. Un doawäajen mott wie Gott bloos bäta kjanen lieren, wiels hee sajcht, dit es daut eewje Läwen. Gott, dän woaren Gott kjanen to lieren un Jesus Christus. Un wan wie dän kjanen lieren, dan emma mea Leew kjrie wie. Emma mea Leew fa de Menschen. Even wan dee, waut ekj oppjenant hab, korte Videos romschekjen, wie kjennen de Menschen vejäwen un leewen. Wan wie Gott kjanen lieren, wie kjennen dee leewen, wie hieren dan opp met rechten. Eensjemol jeit eenem daut gaunz noch scheen mol waut sajen äwa dee. Oba dee weet sea boolt, daut hab ekj em Fleesch jedonen. Dit wia nich Gott siene Leew. Wiels Gott siene Leew feelt sikj gaunz aundasch aus ons ieejnet Fleesch. Ons ieejnet Fleesch freit sikj, wan somebody felt. Ons ieejnet Fleesch sajcht, dit wist ekj, dit haud ekj mie soo jedocht, dit haud ekj aul jesajcht. Un daut es ons Fleesch. Oba wan wie daut nich wellen fa dän Näakjsten, daut es Leew. Wie wellen nich han, daut dee faulen saul. Wie wellen nich han, daut dee sikj selfst saul soo to Schaund brinjen. Wan wie waut hieren von Menschen, de Heilje Jeist haft ons dee openboat, daut wie ieescht doonen fa dän un wie sajen, wie wellen nich, daut dee dien Nomen to Schaund brinjt. Moak dän de Uagen op, daut dee daut woat seenen. Lot dän daut seenen, daut dee woat hia rutkomen, ver daut woat een groota Schoden jäwen. Because wie han vondoag de latste Tiet soo väl, wua wie emma wada aun, von gaunz bekaunde Prädjasch, groote Prädjasch, waut aule Sorten doamet nu vetalen. Un dee brinjen dee soo grulich soo to Schaund en de Welt. Dee Dinja sent nich soo. Oba opp eemol hast du, kjemt doa waut, daut stemt eefach werkjlich. Dee haft daut vestoaken jehaut, ooda irjentwaut. Un waut doo wie doamet? De Kjoakj to Schaund brinjen. Jesus sajcht, dit es woo dee sitt. Un doawäajen mott wie ons selfst priefen. Emma, jieda Dach, wua sto ekj, waut doo ekj, wäajen waut saj ekj dit, wäajen waut doo ekj dit. Un wan wie daut woaren doonen, ons Läwen woat sikj oppleien met Jesus. Un wie woaren daut seenen, daut Jesus Christus es de selwja jistren, vondoag un fa aule Eewichkjeit. Amen. Nu woa wie oppstonen, woa wie Gott danken un aunbäden. Un dan sent wie derch met disen Owent. Wan irjentwäa sajcht, mien Läwen likjent sikj väl mea aun de Rajchten aus aun de Leew, fa dee es aule Hopninj, aule Hopninj. Lot daut lijen. Nem daut aun, waut Jesus fa die, Jesus rajcht die nich, ekj well uk nich mea. Un daut jieda eena to siene Schaund mott toostonen, ekj hab kjeene beste Hinsecht aunjerajcht. Doa es nich eena hia bennen, waut kaun sajen, ekj hab noch never daut jedonen. Ekj hab väl to sajen, väl to sajen. But praise the Lord fa Jnod, fa Vejäwunk. Because dee sajcht, met de Rajcht, waut du rajchst, woascht du jerajcht woaren. Un doawäajen mott wie ons bloos priefen un wajchdreien doavon. Dee sajcht, unjasieekj die selfst un rajcht die selfst, soo daut du nich woascht von Gott jerajcht woaren. Un wan wie ons selfst rajchten, hee woascht ons, hee vejeft ons, un wie dreien wajch. Amen. Un doawäajen woa wie bloos met Gott vetalen, met onse Papa daut sajen, woo wie ons daut äwa dit Thema jeit. Un ons, dee daut sajen, ons fält daut aun Jnod opp disen Thema. Deit daut nich? Wäm fält hia nich Jnod? Mie deit. Jnod, toom daut ekj kaun em Leew läwen, daut ekj nich rechtalich sie. Daut Fleesch jeit rajchten bloos sea scheen, sea scheen. Wan wie wellen Fleesch foodren, dan bloos rajchten. Dan kjricht daut Fat jefodat. Oba wan nich, dan woa wie opphieren, dan woat ons Fleesch vehungren. Woa wie daut doot hungren. Jesus, ekj dank die, daut du een jerajchta Voda best, daut du best, daut du daut Wuat sajcht, daut du deist nu Jerajchtichkjeit nu rajchten, nu daut Wuat nu. Un ekj sie soo dankboa, daut jieda eena hia von bennen nich jerajcht woat, nu de Mot, waut wie ons vedeent haben. Jesus, dankscheen, du worscht jerajcht aum Kjriez, soo daut wie nich brucken jerajcht woaren. Dankscheen, Jesus, oba nu saj ekj, wan, wua emma wie jesindicht haben met Sestren, met Breeda, wua emma daut es, wie bekjanen, daut dien Wuat sajcht, dee woat faulen ooda stonen ver sien ieejna Meista. Daut es nich miene Veauntwuatunk. Daut es nich dise Sestren un Breeda äare Veauntwuatunk. Herr, lia ons rajchte Veauntwuatunk to droagen. Nich, wua ons daut nich kjemmat. Un jieda eena kjricht nu, wan du aum Rechtastool doljesat best un setst met Stock un kjikjst die rom enne Kjoakj, sto opp, kjnee die han. Ekj see een Stool un doa sett een Mensch met een Stock un dee sett un kjikjt drauf, wiels dee jleeft, dee haft eefach daut Rajcht. Un doa sent wie jewast. Jesus, ekj dank die nich mol, du setst doa rajchts un kjikjst, waut wie aunrajcht doonen. Du setst opp de mercy seat. De Bloot sett, du setst die un du steist die aun fa ons. Un du sajchst, dreih bloos wajch, dan sie ekj die vejäft. Nem daut bloos aun, dan best du vejäft. Lia ons, Heilja Jeist, lia ons. Du best ons Liera. Lia ons to unjascheeden, wanea doo ekj rajcht un wanea doo ekj nich. Wanea doo ekj leewen un wanea sull ekj waut sajen. Herr, lia ons to bedenkjen, daut onse Wieed sent doot, ooda dee sent Läwen. Wie wälen ons Läwen krakjt nu, krakjt en dit Moment. Jesus, ekj well Läwen to räden. Ekj well opptohieren met rajchten. Ekj well loos to sennen von aule Onjerajchtichkjeit. Jesus, ekj dank die fa diene Jnod, fa dien Bloot. Dien Bloot, daut leit ons to Buße. Dien Bloot, diene Gootheit, sajcht Reema, dee leit ons to Buße. Oba diene Gootheit, bloos diene Gootheit auleen, wan wie soo väl jerajcht haben un wie still läwen, daut sajcht daut, daut du Jnod un Metleet hast. Dankscheen, Jesus, wie häwen dien Nomen huach. Wie danken die, wie veharlichen die, wiels du best jerajcht jeworden. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut wie sent von Doot toom Läwen jekomen. Wan hia irjentwäa noch nich es von Doot toom Läwen jekomen, wan irjentwäa sajcht, ekj hab emma wada jehieet, Jesus es fa miene Sinden jestorwen, hab daut noch never aunjenomen, dan lod ekj die en, vondoag daut auntonämen. Die woat daut nich leet woaren. Daut Läwen es mea aus ut de Hal jerat woaren ooda em Himmel gonen. Daut Läwen es hia, fangt eewjet Läwen aun. Wan du daut aunnemst, von Hoaten jleefst un met Mul bekjanst, aus Reema 10 Varsch 9 un 10 sajcht, dan best du jerat. Un dan best du een Kjint Gottes. Dan kaust du aunfangen, aun dän Roop to gonen, waut Gott fa die haft. Un wan online irjentwäa es, du sajchst, ekj hab lang dise Bootschoft jehieet, oba ekj well mie noch nich Jo to sajen. Dan well ekj die Moot moaken, lot daut vondoag de Dach sennen. 1. Korinta 5, 15 un doa wieda, doa sajcht daut, Gott haft de Welt met sikj veseent. Hee haft de Sinden wajchjedonen un haft ons de Veseenungsbootschoft aunvetrut. Soo derch Jesus Christus sienen Nomen, de Veseenungsbootschoft, waut dee jerat haft, kaust du daut vondoag aunnämen, dan best du een Kjint Gottes. Un daut es according to Gott sien Wuat. Daut es nu Gott sien Wuat. Un daut sent nich miene Wieed. Ekj kaun bloos Gott siene Wieed räden. Amen. Un wie wellen Gott Dankscheen sajen, jeff Gott de Ea. Un wan noch irjentwäa well Jebäd haben perseenlich, wie jäwen junt emma wada de Jeläajenheit, jie kjennen hia no väaren komen un de Pastoral Team woat fa junt bäden. Oba eent auleen mott wie weeten, Jesus Christus es, wua emma wie sent. Aus ekj aunjeschieet woa von Menschen ooda nich, Jesus Christus kaun die aunschieren, wua emma du best. Un dee well daut. Krakjt nu un krakjt vondoag. Wiels vondoag es de Dach von Radunk. Wan du siene Stemm hieescht, dan moak dien Hoat nich lang. Amen. Soo, wie woaren nu Snack haben. Gott Säajen met junt, sien Fräd. Un wie seenen ons hia wada Sindach zemorjes toom Gott aunbäden. Amen.